Heit machen mer's gmietlich, dunkel und rau. A bissl Woid, a bissl Nebel, genau. Steirische zirkt, der Boden schlagt mit. Ja, so passt's. Des is unser Schritt. Was war denn des? Neonlicht und Plastikklang, auf einmal hüpft der ganze Gesang, der Synthi blinkt, der Bass macht BAM! Ja, leck mich. Wie sammer denn do hiekemmer? Na, net der a. Jetzt scheppert plötzlich a Banjo daher. A Cowboy fehlt mer eigentlich nur mehr. Der Gaul rennt los, der Rhythmus galoppiert. Wer hat denn den Schmarrn programmiert? Geh fort. Noch einmal. Stahl auf Stahl, Takt auf Takt, alles marschiert, alles exakt, koa Wald, koa Stor, koa Ruf weit und breit, bloß Maschinen in Endlosschleifenzeit. Ja, Kreiz, Kruzifix! Wo is denn jetzt der richtige Knopf? So, jetzt langt's. Ich zirk den Stecker. Und jetzt machen mer's gscheit. Aus der Stille kimmt der erste Schlag, tief aus der Erd, wie ich ihn gern mag. Der Wald wacht auf, der Stor wird laut und endlich passt's wieder untertaut. Koa Plastikklang, koa Cowboy-Ritt, koa Maschin nimmt unser Feuer mit. Fünf Welten haben uns heit verdraht, doch jetzt sammer wieder da, wo's passt. Oa Ruafa, oa Glut, oa Feuer in unserm Blut. Heidenruafa, Heidenruafa, Heidenruafa. Oa Ruafa, oa Glut. Siehst es? War doch gar net so schwer. Na geh. Na. So, jetzt sammer endlich wieder bei uns. Aber wenn mer schon fünf Welten durcheinander ghaut haben, dann kennen mer's jetzt a glei richtig eskalieren lassen. Also, Licht aus, Feuer o. Und wer jetzt noch an falschen Knopf druckt, der kriegt des Didgeridoo quer durch den Wald. Auf geht's. Der Kreis is zu, der Funke lebt, der Boden spürt, wie die Glut sich hebt, der Wald hört zu, der Stor schweigt, bis aus der Nacht der alte Ruf aufsteigt. Oa Schlag, oa Atem, oa Glut, oa Glut, oa Ruf, Heidenruaf, Heidenruafa, Heidenruafa, tief in unserm Blut. Wurzeln im Loam, Stor in der Hand, Feuer im Herzen, Nebel übers Land. Koa Krone, koa Thron, koa Herr über uns, bloß d'Erd unter die Fieß und der Ruf tief in uns. Ruf Glut, ruf Glut. Woidstoaheiten, ruf, ruf Glut, ruf Glut. Heiden, ruf Heiden unser Blut. Fünf Welten san kemma, fünf Welten san ganga, doch des, was unter der Haut brennt, hot koa Knopp verändert. Oh, Ruf, oh, oh, Glut, oh, oh, Feuer in unserm Blut. Heiden, rufa, Heiden, rufa, oh, rufa, oh, Glut. Siehst des? So macht ma des. Oh. Agee, i hab weggschissn drauf aufs Ritual. I broch ebbs z' fressen. Fünf Welten, oa Ruf, koa Leberkas. Organisatorisch is des a Katastrophe. So rituallos. I hol mir jetzt a gscheide Leberkassemmel. Un na, des is koa Fleischkäsebrötchen. Metzger auf. Ach ja, fast vergessen. Danke an Echos of Skullborn für d' Nominierung, hat ja wirklich Spaß gmacht. Und weil i mit dem Graffel jetzt lang gnua rumgschissn hab, geb i den falschen Knopf weiter. I nominier Runenflug und Bienchen. Viel Spaß.